ja meie vaatajatele on tulnud jagama oma kogemusi Unibet Openilt Eesti vaieldamatult kõige parem pokkerifotograaf Helena Kask. Tere! Tere! Ma tahaks algatuseks küsida tööalaselt, enne kui me Unibet Openi juurde tuleme, et kas Tambet Kask on sinult palju õppinud neid fotonippe? Ta on väga aeglane õppija kahjuks. Ma olen ikka proovinud siin aastaid ja aastaid talle näpunäiteid anda, aga lihtsalt ei võta. See on tegelikult nagu andes kinni, et kellel nagu... Või tal on, see on nagu lagi ees mingi koha peal, eks? Et ta on päris lühike, ta peaks lagi ikkagi päris kõrgel olema. Jah, on, aga lähme edasi nagu sisulisema teema juurde. Meil on tulemas Unibet Open 29. september kuni 2. oktoober Maltal sel aastal. Mitme Unibet Open see sulle? Ma ei mäleta. Kas on pigem kümnes? Pigem ikkagi rohkem. Ma olen ikkagi alati kaasas käinud Ametiga, alates ju 2010 aastast. Ikkagi juba nagu 15 aastat käinud, vahepeal need mõned aastat jäi kahele. 2010 kuni 2022, jah, täpselt ongi 15 aastat. No Unibet tähistabki see aasta 15 aastat Unibet Openit ja 25 aastat Unibet kui bränd. Ega numbritega, numbrid ongi nüüdsed asjad. Aga nagu ametlikult tööd olen ma ikkagi nagu juba teinud 2006-2007 kuidagi niimoodi seal. Lisaks siis Unibet Openitele need tiipstekid asjad vahele, siis tulebki neid päris palju kokku, eks? Jah. Fotograafi vaatenurgast. Sa oled teinud ka palju teisi pokkerifestivale, mis pokkerifotograafi vaatenurgast eristab Unibet Openit teistest. Seal on äkki inimesed on pigem ilusamad kui teistel turniiridel või on niisugused? Teistest turniiridest võib-olla eraldab seda see, et see on juba nagu sisse söönud tuur. Samad, hästi palju on samu inimesi, ehk siis see on nagu siuke igakorda nagu suur perekonna kokkutulek, et inimesed nagu sõbrunevad igakord, kui keegi uus võidab, siis ta tunneb järgmine kord turniirile tulles, et on üks osa sellest perest, et kui ta on alguses hästi siuke tagasihoidlik ja julge nagu inimestega väga connectida, siis järgmisel eventil ta tuleb juba niimoodi, et jee, nagu tõesti käed on laiali ja nagu, et tal on hea meel näha inimesi ja see on, mis on Unibetil hästi äge, et nagu tõesti hoitakse hästi kokku ja kõigiga ollakse ülisõbralik. See on vist Unibeti see ürituste fenomen üldse, et on erakordselt mängijale keskendunud, mitte ja kuna nad ei ole nagu selline nad ei ole nagu mõeldud sellele kõrgklassi mängijatele või see on üli professionaalidele, vaid ongi rohkem amatööridele ja nendele, kellel see 1000 eurot ei ole veel nii suur raha ja sellepärast see ongi nagu fun, et inimesed tulevad sinna funnima, mitte nagu tõsiselt nagu hullu raha teenima. Et lauas on alati nagu vestlused ja miks mulle just meeldibki see, et inimesed suhtlevad oma vahel, sa saad emotsioone pildile, et ei ole lihtsalt tuim telefonis istumine. Kuigi seda on igale vendile, aga tõesti tunib. Erinevalt teistest openitest, kus seda juhtub tihti. No just. Mis ma veel tahaks küsida, kas sa tead, millises kasiinos toimub see aasta Maltal? Mina tean, kui sa ei tea, siis ma minu... Ei, ma ikka tean, see toimub Olympikasiino Maltas. Jah, just. Ja inimesed, kes võidavad paketi, need majutatakse siis Intercontinental Maltasse, mis on väga kena viietärniotel. Ja seal on super ja hommikusel. On, jah. Mul on juba teada, mida ma iga hommiku kavatsen süüa. Ja seal on, mis seal veel super head on? Seal on super head katuse bassein koos baariga, kus sa teaks super head pinakoladat alates hommikul. Ma kontrollisin mingi kella 8. Ja ma kontrollisin, et päev otsa tehakse, kuni õhtu kelle veel teist. Ja ma ei ole veel kindel, kas nad on saanud diili, aga welcome drinksil arvatavasti peaks tulema. Kuu kostas, ma arvan. Ei. Seal on kaks varianti. Kas see toimub katuse terassil või see toimub all siis Intercontinentali oma privaat rannaribal, nagu rannabaarinast. Nad on mõlemad varianti teinud, aga ma tean, et nad tahtsid sinna saada jälle blingo tüüpe, kes siis teevad bingot ja siis sellist nagu funni sinna juurde ja see on tõesti üliäge, see on nii fun asi, et kui selle blingona sinna saavad, et siis see on väärt tulla vaatama ja mängima kaasa. On, Maltale minek on igal ajal väärt minna. Lenka läheb sinna, mina lähen sinna, isegi Tambet Kask läheb sinna. Ma tean, Henri Käsper läheb sinna. Keda ma näpude põhjal veel tean, Ilona Siport läheb sinna kindlasti, siis läheb sinna Ergo Maruste läheb sinna, Eimar Lill läheb sinna, Madis Pirnbaum.
ma tean juba niimoodi kiiresti oskan öelda, läheb 10 eestlast ja ma ei räägi veel nendest, kes on turniirile paketid võitnud, neid tuleb ka 10, nii et läheb tohutuks mölluks. Ei, tulge kõik Unibet Openile. Tulge ja naised eriti tulge, sest Unibetil on suurepärane turniir Queen's Rules, mis on nagu mõeldud naistele, alati saab prosekot, seal on fun. Mehed ei tohi seal osaleda. Ei, mehed ei tohi seal osaleda, sest see on mõeldud ainult naistele. Okei, okay, vannatame, et mehed tulevad vahivad, siis nii samas on mokad tõelad. Aitäh! Palju ilusid naisi!